Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa, nĩ saa 3 sya wĩoo. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa sya kũmanyĩthya maũndũ ala meekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza kwĩsĩla vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwemato na Teresia Mwende nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masakũ, Francis Mwangangi, easya maima ma ũlũsani nĩ makunĩke, kũĩva koti nĩ kwĩyĩũngamĩa. Spika wa mbunge ya Kitui, Kevin Kinengo, ekũlya atongoi asakũe methĩwe na ngwatanĩo, maendeeo makwatĩkane. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyathooa kĩtheka kya eka 30 kwaĩlya silanga wa Grand Falls Multipurpose. Na ene nthĩ ma Makueni ala mekalaa nthongonĩ kana wetland nĩmeũkĩa kũvetangwa na now'o maisũvĩĩte. Vilingi wa maũvoo. Karibu mwene mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye na twambĩĩa kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumbũla mbũthi syonthe ila inatũmĩkaa kwelelũkya koti wa mwene nthĩ ta iminĩte kũlindwa. Aineena ĩvindanĩ ya kũtũma maovisa ma mũvĩa wa ũtandĩthya wa wadinĩ syonthe syĩ 40, kyathĩ kĩla kyeethĩwa ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Masakũ, Mwangangi nĩwamenda maovisa aa mathũkũme kwa ũĩkĩĩku na maiketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ mũtandĩthya o na wĩva. Ĩweta kana w'onthe wĩna viasala Masakũ nde ndĩi ya kũĩva koti. Dan Mwongela nũkũtwambĩsya. Aineena na andĩki ma maũvoo yĩla wakũsĩĩwa kũtũmwa kwa maovisa asu eũ mũvĩanĩ wa ũtandĩthya ala meũthi kũthũkũma wodinĩ syonthe syĩ 40 kauntinĩ ya Masakũ kwaĩlya maũndũ ma ũkolany'a wa koti, mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana maovisa aa eũ ma mũvĩa ũũ wa ũtandĩthya nĩmeũthi kũtetheesya vanene kwaĩlya ũkolany'a wa koti kauntinĩ ĩno ya Masakũ, koti ũla ũtũmĩka kũete maendeeo. For the first time, kwĩsĩla kwa ũtongoi wa Ngavana Wavinya Ndeti, vaa kwĩ maofisa matrainĩiwe matanembwaa kw'o yu meũthi kw'o. Nĩkũlw'a andũ ma Masakũ, embwa nĩwaĩlĩte ĩva kĩndũ kwa county ta kodi, please ĩva. Nĩngũkũlya maofisa maitũ ma county, ũndũ ngavana waitũ ũnũasya, tĩkũne kĩla kyaĩlĩte, tĩkũne the right thing. Tĩthi kwa andũ maitũ na tĩithi na kwa wĩnyivyo na twĩ na a lot of humility, but with also integrity. La ĩsu ti kũ compromise being firm. Andũ maitũ, tũthi kwa andũ maitũ, tĩokolany'e kĩla twaĩlĩte ũkolany'a. Nũndũ kaunti ya Masakũ ũmũnthĩ, national government yeeka estimate yoo, nĩũtwĩa nĩtaĩlĩte ũkolany'a almost 6 billion. World Bank nĩũtũnenga similar report. Lakini wasisya kĩla tiũkolany'a ũmũnthĩ, no twĩsĩ kũla kĩendaa tĩi aeni. Kwoou nĩvo tee andũ maitũ mathi kũũya kwĩ ene nthĩ, mathi kũũya ndũanĩ, mathi kũũya kwĩ biashara, maimakolany'e mbesa isu na maikolany'e kĩla maĩlĩte ũkolany'a. Na ndyasya kwa transfers ila ineekiwe, ethĩwa ve mũthũkũmi yeyote wa county, nũndũ kwĩ amwe maseũvisye their own kingdoms, na so far nĩwaposteiwe na ndaa report kũla waĩlĩte ũthi, embwĩsĩ action nĩkwoswa. O ĩvindanĩ yĩu, mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi nĩwakany'a maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala mena viasala, ala mekwenda kwelelũka kũĩva koti. Ndaelesya kana no nginya kĩla mwene nthĩ aĩve koti kwĩanana na mwĩao ũla wĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya. Nĩngwenda kwasya tĩitũma maovisa ano, nĩngũ caution senior county government officials ala twĩ na mabiashara, twĩvĩe biashara sitũ. Nĩnamatavya, Wathi weew'a ngavana nũkũnie simũ kana mbiasyara ĩĩ nĩ ya ngavana Wavinya wa Ndeti na ndĩĩvĩte, andũ asu onthe makwatwe immediately as per the law. Embwe wai weew'a biashara ĩĩ nĩ ya Deputy Governor Francis Mwangangi na ndaĩvĩte, don't listen to that nonsense. Kĩla mũndũ eke kĩla kyaĩlĩte kwĩka. Vai mũndũ waĩlĩte kũĩva na ũngĩ akatiwa. Na tĩyĩenda kelele sya siasa. Nĩngũkoshenia andũ. Syĩndũ imwe menda ĩkĩa siasa, lakini wĩkĩo siasa no yĩsa ĩka kĩla kĩalĩte. Nũndũ vaa tĩenda kĩla kyaĩlĩte nĩ kana masivitalĩ maitũ makwate ndawa. Andũ maitũ tathĩniwe syĩndũ syĩtawa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩyĩsa, ngavana ndesa ũmũetee kĩw'ũ kũte na mbesa. Na nĩ lazima mbesa itĩkolanie. Andũ aingĩ meuma nza wa kaunti makaete syĩndũ kũũ, na angĩ makaete ũtukũ, na maisyoka maikũka maithi. Angĩ mekua syĩndũ kũũ, makatwaa maitwaa ũtukũ. Yu nĩtweembwe na strategy. Nĩ lazima kĩla mũndũ w'onthe aĩve kĩla waĩlĩte kũĩva nĩ kana andũ ma Masakũ kaunti ĩĩ ĩtonya ũtetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe kũĩkĩĩthya nĩmakwatana nĩ kenda mwene nthĩ akwate maendeeo ala mamwaĩlĩte. Kinengo easya kana ene nthĩ masakũie atongoi mateũsisya syama, na yu atongoi nĩmaĩlĩte kwia ivathũkany'o syoo vamwe na sya syama ũtee kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma kwa vamwe mwene nthĩ atetheke. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Wendo wakwa Ngai mũtheu. Spika wa mbunge ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya atongoi onthe asakũe makwatane na kũthũkũma kwa vamwe kũtetheesya mwene nthĩ. MCA ethĩaa othũkũma maũndũ monthe, na wĩa ũndũ wĩthĩaa raisi. Wĩa ũũ wendete ngwatano. Wĩa ũũ wendete twathi vala mbunge, tũkwatana. Twathi vala mbunge kwĩthĩa Kĩmũli wamwĩkĩanĩsye Syoki ĩmwe na ngavana Malombe, makwatana. Syĩtwa yaku ĩtaĩwe. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kwĩyo kanisanĩ wa Gospel Outreach Church kĩla kĩ Ekani, wodinĩ ya Kanzikũ ĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui, Kinengo nũwetie kana ene nthĩ ta makwatanie kwa vamwe na kũsakũa atongoi na wendi woo, na kwoou atongoi maĩlĩte ĩkĩa ivathũkany'o sya ũthũkũmi o na kethĩwa masakũĩtwe na syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Nethĩa Kĩmũli me na Mheshimiwa MP wenyu Kaki makwatane kw'oko nesa na mathũkũma nesa. Thũkũma ũkwatane kw'oko na atongoi monthe ala makũnĩwe kula andũ ma Kanzikũ. Ndũkavoe namo. Thũkũma ũkwatane kw'oko na Mheshimiwa Rachel Kaki Nyamai. 100%. Andũ aa ti mataku, mamũkũnĩa kula. Nĩ moĩ mũno. Ona the mamũkũnĩa monthe, o ala mamũkũnĩe, na Ngai amũtw'ĩkĩthya MP, Ngai nĩweesĩ kĩendesye. Na Ngai to wakũtw'ĩkĩthisye MCA, thũkũma na Mheshimiwa Kaki. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Governor Malombe, andũ aa ma Ekani, andũ aa ma Kanzikũ, mamũkũnĩe kula. Ona ethĩa athiana ata, ĩndĩ andũ ma Kanzikũ, andũ ma Kitui mamũkũnĩe kula. Thũkũma na ngavana, yana kwova yana. Mbunge ya Kitui ve opposition kana serikali in the assembly. Ithyĩ tũthũkũmaa, tũkwatene na kw'oko na ngavana, yana kwova yana. Mwamisi ũno, NGTAP, ndavũaa serikali. Katumbi ũla, e wa NARC, nĩmwĩsĩ NARC nĩmyo opposition party katika mbunge. Ndavũaa serikali. Kavindanĩ kau Kinengo nũkũlilye makanisa o ũndũ ũmwe na atongoi ma kĩndĩni makwatane kwa vamwe na kũtetheesya atongoi mũno mũno amemba ma mbunge sya kaunti na ala matethaa na kĩnandũ kya ũthũkũma nĩ kenda matonye kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũmakwatanasya atongoi. Mwaka wa 2024 twenda kũmũthũkũma. Kĩmũli sivitalĩ isu tũatĩanĩe namyo. Mwaka ũũ ũthela, wĩsa kwĩthĩa male ward nĩyathela, female ward nĩyathela, na wĩsa kwĩthĩa sivitalĩ sya kũu Kanzikũ syĩ sawa, na maũndũ monthe ma county government wĩsa kwĩthĩa me sawa. Spika ũũ eatĩanĩte na ma MCA evo Boniface Katumbi wa Kyangwĩthya East, Ismail Mwamisi wa Mutha, o ũndũ ũmwe na Boniface Kĩmũli. Kĩndũ kya katatũ nĩ kũvinga amaitha manyu. Nũndũ mũmaitha ĩvinda yonthe, o na weeta kyaũ, akwĩaa kĩĩ ti kyaũ, nĩ kĩndũ kĩngĩ. Tiw'o ningĩ? Ĩkuu nendaa mũndetheesye kyu, na wangĩmwĩa mbaitũ, nĩngũmũvikĩa na kũmũthũkũma, na nĩyumĩtye ũmũthũkũma. Joseph Kĩtheka, ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩthooie kĩtheka kya eka 30 kĩla kĩkuie kĩmanza kya bilioni 825 kũkwata mbau waki wa silanga wa The High Grand Multipurpose Dam, ũla ũkwakwa mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tharaka Nithi ũsĩnĩ wa Tala. MCA wa wadi ya Tharaka Mũthengi Ndangara easya kana kĩtheka kĩĩ nĩkĩũtethya contractor ũla ũkwaka silanga ũũ kwaka kambi ya kũthũkũmĩa vau. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ minista wa ũkui kauntinĩ ya Kitui, Reuben Itiko. Lina wa Mũsangi. Onena kavindanĩ kala watambũka ũsĩnĩ ũũ wa Tharaka, kĩsio kĩla kĩvaniwe kwakwa silanga ũũ mũnene wa kĩvũka wenda High Grand Falls Dam wodinĩ ya Tharaka nĩ Mwingi ya ĩũlũ, minista mũveanĩ wa malelũ Reuben Itiko nĩwaweta kana serikali ya kaunti ĩĩ ta ĩyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na serikali ya katĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana mwako wa silanga ũũ na ũla ũkwakwa nĩ contractor kuma nzĩ ya Ũingelesa kwa kĩmanza kya silingi bilioni 825 nĩwambĩĩsw'a. Hii dam inajengwa kwa River Tana, which borders Tharaka Nithi na Kitui County. Tumekuja hapa kuona upande ya Kitui County kwa sababu tunataka kuopen hii barabara ndio watu wawe wanaweza kuaccess the dam wakati kazi inafanyiwa. Itiko nĩwaweta kana serikali ĩĩ nĩthooete kĩtheka kya eka 30 kĩla kĩkatũmĩka nĩ mwene kandarasi ũũ wenda camping site kavindanĩ kala ũkwĩthĩwa aithũkũma. Kama county imepeana 30 acres of land ile tunaweka, ndio contractor wakati anakuja anaweza kutumia hiyo land kulingana na ile mpangilio tuko nayo kama county. MCA wa wodi ya Tharaka Mũthengi Ndagara nũkũelesya kana mũradi ũũ no kenda ũtethye ene nzĩ. Serikali ya kaunti ĩĩ yaĩle ũkwatĩanĩa na ĩla ya katĩ, nzĩa ĩmwe yĩvo kũĩkĩĩthya kana lelũ wa kũvika ũsĩnĩ ũũ nĩyaseũvw'a. Tuliona kwamba kama kaunti ya Kitui, ili watu wetu ama tuweze kufaidika na mradi huo, lazima serikali yetu ya kaunti iweze kuinvest hapa in terms, number one, ya kutengeneza barabara ambayo itaweza kuaccess hapa kwa Grand Falls kwenye upande wa Kitui. Manake upande wa Tharaka Nithi County kuna barabara tayari ambazo zinakwenda zinapanda na mto, na tayari kuna barabara ambayo on the side of Tharaka Nithi inaweza kufika mahali hiyo falls yenyewe ipo. And therefore, ile kitu tuliongea pamoja na governor, pamoja na waziri, ni kwamba tuhakikishe kwamba tumeweka miundo msingi upande huu mwingine wa Kitui, kuhakikisha kwamba hii barabara ambayo inatoka maeneo ya Kase, kuingia Kanzinwa, kuingia Shiampiu na kuingia mpaka hapa, hiyo barabara ikuwe iko sawasawa. Ndagara ĩngĩ nĩwakũlya ene nzĩ makwatane no kenda kũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwaendeesw'a kwa ũuu. Hii barabara hapa lazima wananchi waungane, sub chief na wale wengine waweze kupatiana hii ardhi, ndiposa hii barabara iweze kutengenezwa mpaka hapa. And as leaders, lazima tuwe leaders tunaongoza na kielelezo. Na kwa hivyo nauliza sub chief wa area hii, manake hii ni shamba yao, aweze kupanua hapa ama aweze kuweka mikakati ndio hii barabara iweze kufika mahala hapa. Ahakikishe kwamba ameshirikiana na wananchi na serikali, ndiposa aweze kutupatia hiyo ardhi kulingana na map ya serikali iweze kuaccess mpaka hapa. Manake sisi kama serikali tuko tayari, tayari doza imekuja kwisha kufika hapa. Kuma wodinĩ ya Tharaka, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mĩthenya ĩtatũ mbee wa kaunti ya Makueni kũkwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa nthongo sya kĩw'ũ, kana World Wetlands Day, ene nthĩ ma kĩsio kya Mang'elete na Nthongoni kwa vamwe mena wia wa kũthamw'a ithekanĩ syoo vate na mũvango mwĩthĩanu nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla yosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni ya kũtumbĩthya nthongo sya kĩw'ũ ila syĩ kauntinĩ ĩĩ nzikaĩonĩ sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Amwe ma ene nthĩ ala matũĩte kĩsionĩ kĩĩ measya nĩ kwĩsĩla nzikaĩonĩ syoo sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ vala nthongo ii inavũthũkie na mayĩyũmbanĩtye kũthama ithekanĩ syoo, ĩndĩ nĩmeyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ken Mũlinge nũtũmbanĩsye ngewa. Ĩtina wa kũthamw'a syĩmanĩ sya Kyũlũ nzikaĩonĩ sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko myakanĩ ya 1980, ene nthĩ aingĩ mauie itheka syĩ mbi isionĩ ii sya Mang'elete, Mũkanda na Nthongoni, vala kwa myaka o 30 methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩma, ndĩthya katĩ wa maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o, ĩndĩ yu mena wia wa kũthamw'a isionĩ ii. Kũnenga ĩvuso kũsũvĩwa kwa nthongo ya kĩw'ũ ĩla ĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mang'elete nthĩnĩ wa ĩtambya ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũandĩkĩthya kana kũgazeti nthongo kana wetlands. Wĩa wa ene nthĩ aa ũyũkĩlwa syumwa kauta mbĩtu vala nguthu wa ngalĩ kauta syavikie kĩsionĩ kĩĩ kwĩka survey ĩla matanengwa ũtheu wayo na kĩtumi kyayo kũtwaĩw'a. Tũtiũkoma. Atumĩa taitũ nĩona nĩtũkĩte kũkw'a nĩ pressure. Neekĩie malĩ yakwa vava na neekĩa mbesa syakwa naũa tũthekaa, napanda mĩtunda, tenu vandĩtwe, napanda kĩla kĩndũ, na yu tũĩwa nĩtũkũka kũthamw'a. Yu ĩ, ĩ kĩndũ kĩu kyumĩte va? Kĩtasamĩawa mbungenĩ tũkatavw'a, kĩu tũsũngĩwe nĩ serikali, na ambunge maitũ maitũtavya. Ĩ kĩndũ vaa kyamina kũneenea. Kyumaa va na mew'a nĩ kĩneene matokaa makatũmbany'a, na nĩmatũmbanasya ĩvinda yĩla mekwenda kula. Ũneeninĩ wake mũthanĩ wa Kenya yonthe wa ũvandi wa mĩtĩ mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu, ũla watongoew'e nĩ President William Ruto, kĩsionĩ kya Kiu kĩla kĩ Makĩndũ kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni na kĩla ĩngĩ kĩvaniwe kũgazetiwa kana kũandĩkĩthw'a kwĩtha kĩ nthongo kana wetland. Ngavana wa kaunti Mutula Kilonzo Junior nĩwendie silikalĩ ya katĩ kũmũtetheesya kũvanĩĩa na kũgazeti nthongo ingĩ sya kĩw'ũ ila syĩ kauntinĩ ii nzikayũnĩ sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ĩtambya ĩla ĩnaatĩĩwe nĩ maovisa kauta ma kaunti kwambĩĩsya ndambũka isionĩ sya Kĩboko, Kambu na Mang'elete kũla kũkũĩkĩĩka ta kwĩ wetlands. Ĩtambya ĩla ĩtiĩte ene nthĩ aingĩ ala me isionĩ ii na vakuvĩ nasyo mena wia nũndũ maina ũĩkĩĩku wa kĩla kĩendee. President hana agenda yoyote ile ya kufukuza watu kutoka kwa makazi ya kwao, ya ku evict anybody from their land where they have been settling for years. In Makueni, hapana. No, president is busy with other things. Na kama ni vita za kisiasa, watoe president ndani kabisa. Kabisa. President mwenyewe hahusiki na kufukuza watu Nzambani, kufukuza watu Kibwezi, kufukuza watu sijui Kiboko, kufukuza watu huku Mang'elete. President hahusiki yoyote. Hiyo ni proposal ya county government ya Makueni. Kule tuliwacha mashule, tena tuache mashule huku, hiyo ni kitu haiwezekani. Nĩ investĩte 72 months, Commercial Bank, Equity Bank. Oyu ndĩwa nũkĩle vaa nĩthi, ve manja, nĩkĩtokw'a. Kĩsio kĩĩ nĩkyeekĩiwe survey na andũ ma kũu mena namba sya itheka. Kĩla mate nasyo nĩ title deeds. Na kĩla county government yaĩlĩte kwĩka, vandũ vau ve na andũ, yaĩlĩte kũatĩĩa mahakikishe kana andũ ma kũu nĩmanewe title deed. Ene nthĩ ayu mayenda mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e kumĩlya ũtheunĩ matambya ala maendee kwoswa nzikayũnĩ sya kũandĩkĩthya nthongo ii kana wetlands. Ĩndĩ maiweta ta masũvĩte mawĩthyũlũlũko kũvikĩa nthongo ii kwĩthĩwa maikũlya kũnengwa ĩvuso kũendeea kũisũvĩa maitetheka na kĩw'ũ kyasyo. Tienda ripoti nzeo kumĩlĩla vala ve MCA, vala ve MP, kũthi kũvikĩa ona ngavana. Tũkwate ripoti ya vava nũndũ ngavana nĩwe mwene kĩsio, ĩthe wa andũ. Makueni County, Mutula wa Kilonzo, moke matũtavye thĩna wĩ vala ũĩ, na vala itheka syĩkwaĩa, na vala nyie nĩanĩie, na nenzĩa nau wakwa, na nenzĩa mwaitũ wakwa, tumĩte malĩ. Na kũka ũvika yu, yu nĩndĩ ngwĩw'a ũkĩla, nĩmũkũkĩla mũthi. Nũndũ wa ũthyũlũlũko. Maũthyũlũlũko meva tũtasovetye kũu, na tũsovetye mbaka kũu mĩũndanĩ. Mĩtĩ nĩ mĩteme, aiee. Mũtongoi TV kuma Nthongoni, Ĩvĩngonĩ, Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken. Tũthi ngalĩko sya kĩsũanĩ, Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi nĩwũmanĩa vanene ĩtambya ya ndongoi kyamanĩ kya ODM kũlikya maũndũ ma ũteti mũlatinĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Miraj nĩwaweta kana mũlati wa waki wa nyũmba ila inaomboiwe waĩ mũlati wa silikalĩ mbĩtu, na kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndakonetw'e na kĩko kya nyũmba ii sya Changamwe kũomboangwa. Ayasya kana vayĩ na vata wa ũteti kũlikw'a mũlatinĩ ũũ, ĩndĩ kavindanĩ kala ene nthĩ mavinyĩĩka, ndongoi nĩsyaĩlĩte kwĩyumĩlya na kumya ũtethyo. Angie. Miraj Abdullahi, na ũla nĩ seneta mwoloote na kyama kya UDA, nĩwũmanĩe vanene ĩtambya ya ndongoi sya ODM kũvũthĩĩsya mũlati wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Aiweta kana nyũmba sya National Housing ngalĩko sya Changamwe waĩ mũlati wa silikalĩ mbĩtu kavindanĩ ka ngavana wa mbee wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Ali Hassan Joho. Masuala ya ODM mtajua, siasa si leo wala si kesho, wala sisi hatutaki kupigiwa makofi. Nyumba za Changamwe zimevunjwa kwa sababu notisi ilipeanwa 2019, na wakati huo hakukuwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo kulikuwa na serikali ya Hassan Joho hapa Mombasa, na ndiyo maana kwa sababu ya kichini chini chao watu wa Pakistani mpaka leo hawajarudi. Mijengo yote ya nyumba za kisasa ambayo inajengwa Nairobi na kila mahali, watu wanarudi kwa kulipa shilingi 3,000. Migogoro imekuja kwa sababu vile alivyokaa akakubaliana na wale aliokubaliana nao kuwapa zabuni za kujenga hizi nyumba, ni wao ndo wanajua. Miraj nĩwaweta kana ndongoi ii yaĩlĩte kũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto, aweta kana ndakonetw'e na ĩseso ya kũomolwa kwa nyũmba isu sya Changamwe. Ningependa ieleweke ya kwamba Rais William Samoei Ruto hana mkono wowote katika kuvunjwa kwa nyumba za Changamwe. Nyumba za Changamwe, Likoni na Pakistani ni mradi ambao ulifanywa chini ya Uhuru Ruto government, ambao gavana msimamizi ambaye alifanya mambo yake aliyoyafanya, ambaye ndo mfadhila wake, tunamjua huyu mwanamke. Nĩwaweta kana ekali ma kaunti ya Mombasa mayamba kũtiwa na ĩtina nĩ mũlati ũũ wa nyũmba sya thooa mũnini, na ũla nĩ mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, eweta kana mĩlati yonthe ya nyũmba ii na ila yambĩĩswe kavindanĩ ka ũtongoi wa President William Ruto yĩtwaĩwe kwĩanana na mawatho ala wamathie ene nthĩ ma kũĩvĩa ilovia nini kũlika nyũmbanĩ ii. Sisi watu wa Mombasa hatutabaki nyuma kusema kwamba hatutakubali kujengewa nyumba za kisasa. Tuwe ni watu wa kwenda kwenye miji ya watu na kupiga selfie katika majumba ambayo serikali imejitolea kutujengea hapa Mombasa. Masuala ya Buxton Point nimesikia mara kwa mara yakitumika kisiasa. Sisi kama bunge la Seneti tulipokea petition kutoka kwa waliokuwa wakaazi wa Buxton, mimi nikiwa miongoni mwao, na tuliandika ripoti, lakini kuna matatizo ya kisheria, na tumekubaliana na viongozi wenzangu ya kwamba tunaporudi kutoka recess tutakwenda kubuni standing order ambayo itaruhusu bunge la Seneti kuidhinisha kuundwa kwa kamati ya implementation, kwa sababu sisi baada ya kuandika ripoti na kumshurutisha ambaye amejenga nyumba za Buxton kuwaregesha waliokuwa wakaazi, inakuwa ngumu, sheria inatufunga. Na ũu vo mũtongoi ũũ nĩwasyenda ndongoi nzakũe kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa kũeka kũlikya maũndũ ma kĩũteti mĩlatinĩ ya silikalĩ, ĩndĩ kwĩyumya na kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Unaona, mwanamke amekuwa kwenye uongozi miaka 20. Huyu dada yetu wa hapa, hapa kuvuka feri, ati anasimama uchumi samawati, waziri ni kaka yetu, lakini hatuna chochote cha kujivunia. Zile zabuni, zile tenda ambazo zimekuwa zikipeanwa, ha? Zile cheque ambazo zimekuwa zikipokewa na huyo dada yako uliompa Abdulswamad awe waziri katika kaunti hii ya Mombasa, kwa sababu hakuna watu wengine wa kuongoza watu wa Mombasa, ni wewe na familia yako. Kila shilingi iliyopotea katika huu mji wa Mombasa, ambayo inajaribu kufichwa na uongozi wa ODM, watu wa Mombasa watajua pesa zao zilielekezwa wapi na zikatumika vipi vibaya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa ngewa ĩsu. Ngewa ĩsu ya kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ ĩtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tũma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte ĩngĩ. Twĩthĩane. Welcome to Goshen Medical and Technical College Thika, where dreams become reality and futures are empowered. At Goshen, we offer a wide range of courses in both the medical and technical fields designed to meet your aspirations. Medical courses such as Kenya Registered Community Nurse, Theatre Technology, Health Records, Orthopedic and Trauma Medicine, Nurse Assistant, Medical Engineering, Laboratory Science Technology. Technical courses like Catering and Hotel Management, Fashion Design, Hairdressing and Beauty Therapy, ICT and Computer packages, catering to your creative and technological ambitions. Our students receive hands-on experience through industrial attachment, which we organize for them, ensuring that they gain the valuable practical skills. Conveniently located in Thika Makongeni, right off Garissa Highway, behind Leather Industries. Goshen Medical and Technical Training College is easily accessible. With affordable fees, you can pursue your dreams and achieve your goals with Goshen. So what are you waiting for? Call us today at 0750 264 044. Come and train with the best. Goshen Medical and Training College, Thika. Empowering future professionals. God bless you. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyũ na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ ewe mwene wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mwei wa mbee twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 31 twĩ Matiliku kwa Steve Kĩnguti Kyambĩo Inn, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ twĩ Mombasa, Changamwe, kũthengeanĩa na Jambo Village Hotel, wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti, ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. You came into my house and then you stole my entire family from me. Are you following me? Oh. Who is as crazy as I am? Nĩtwasyokethya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mwaki nĩtwaisye walany'o wa kwosa mawoni na kwĩkĩa mĩvango ya ũndũ mwene nthĩ ũkũnyaĩĩkĩw'a na kũtũmĩa mwaki mũtheu kana clean energy. Ũũmbũlwa nĩ ovisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ Simon Kirima, ũla waneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya kũsomethya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa mwaki ĩũlũ wa mwaki ũũ mũtheu. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kyu kĩ mwanya, ovisaa ũũ mũnene mũvĩanĩ wa mwaki Simon Kirima nĩwaelesye kana walany'o nũkwĩtha ndũthũima maana ala methĩĩtwe vo nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa mwaki mũtheu kana clean energy, nĩ kana kũmantha ũsũngĩo na kũlinda maana asu. Tuko na program inaitwa County Energy Plan. Katika manifesto ya gavana wetu Wavinya Ndeti, ilikuwa ni kuhakikisha wakaazi wote wa Machakos County wanapata stima, wanapata energy. Na sasa tumeshikana na Practical Action kuhakikisha kwamba tuko na mpango maalum ambao unaitwa County Energy Plan wa kuidentify the gaps tuko nazo za energy in our county. And once we identify the gaps za energy, tutakuwa tunatafuta wawekezaji ama donors Wengĩ nũmbũla kana kwĩanana na mwolooto wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ũndũ ngavana wathĩte ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, yu nĩmekwambĩĩsya kũnyaĩĩkya maiko, o ũndũ ũmwe na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa mwaki mũtheu, na ĩngĩ ta kaũntĩ mo kũendeea na ũtũmĩa mwaki ũũ mũtheu nĩ kenda kũolanga ngalama. Wale ambao wako kwa maeneo kama slum areas and all that, tuko pia tunawasaidia waweze kutumia kawi safi. Wale ambao wanatumia kerosene, tutawa upgrade watumie kawi safi. Na hii yote ni katika manifesto ya gavana wetu Wavinya Ndeti ya kuhakikisha wakazi wa Machakos hawajabaki nyuma na mambo ya energy. Amefanya kazi kubwa sana kuongea na hawa Practical Action na wengine, tushikane mkono. Sasa hii process tumeanza na kuelimisha wakazi wa Machakos. Tumeanza kwa grassroots, tumeenda kwa kila household tukifanya survey, tukiidentify ni shida gani wako nazo za energy. Wengine hawana stima, tutahakikisha wamepata stima. Wale wanatumia kuni, tumesema tutahakikisha tumewapatia clean stoves, na wale ambao wanatumia kerosene pia tutahakikisha tumewa upgrade, na tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha wananchi wetu wamesaidika na hizi programs za County Energy Plan. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ George Theuri kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, na ala maendee na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa mwaki ũũ mũtheu kana clean energy. Hiyo ni moja. Ya pili, ukishajua hiyo mashida iko wapi, sasa county, ombi la pili inaweza kuwa watenge fedha, kwa sababu sasa county watahitaji hata wao pande yao kutenga fedha kuweka, ili sasa kuweza kutatua, kutenga fedha ili kuajiri maafisa wengi, waweze also to address those energy problems na also ku create opportunities ili private sector nao wakuje waweze kufanya kazi pamoja nao, also together with development partners. Ĩtina wa ĩseso yĩĩ yonthe kũtwaĩw'a, yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwĩthaa ndĩambĩĩsya walany'o wa kũmanyĩsya ene nthĩ na kũmanyaĩĩkĩsya maiko, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩa mĩtambo ya ũtũmĩa mwaki mũtheu nĩ kenda kũolanga ngalama na kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũalyũku nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa mwaki. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kyama kya Rotary kya Ilovi kwĩ ũmũnthĩ nĩkyatwaisye ĩseso ya kũathima andũ na kũthũima kana me na thĩna wa metho kana eye cataract. Nĩ ĩseso ĩla yatwaiw'e sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior aiweta kana nĩ ĩvuso ĩnene ayathana kũmanthana na ene ianda kuma kĩla kona kwondũ wa kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Kale. Thĩna wa metho wangwatie myaka 5 mĩthelu, ũkethĩa nasisya namba ndiũmyona. Nĩ amwe ma ene nthĩ ala maunĩka na ĩseso yĩĩ, amwe makĩweta kana thĩna ũũ ũkaa o mbola, ũkamasiĩĩa kwona kana kũsoma maandĩko, thĩna ũla wĩsĩkanĩe ta nzei. Nĩnaĩ mwalimũ na nitaie 04. Na nalitaya mwaka wa 04. Nĩnatwie nzomaa mathangũ. Na yu mathangũ manavika vandũ, mwaka ũsu ũvĩtĩie wa 2023, naeka ũsoma. Ũiiti ũyũ no ũla wĩthwa ũkĩendeea kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtatũ, na ũla ĩngĩ ũũkonia ũthĩnzi wa metho wambĩĩw'a nĩ ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni County Referral Hospital. Ngavana akĩweta kana kĩeleelo kĩnene kya ũiiti ũyũ, na ũla ndwĩ na ndĩvi, nĩ kũĩkĩĩthya kana andũ ala me na thĩna ũyũ, ala aingĩ moo nĩ atumĩa na amwaitũ ala akũũ, nĩmatetheew'a wĩthĩe no matonye kũsyokea mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Na watu wanaweza kuwa waelewe jambo hili, ni jambo linazuia watu wengi sana, wale tumeona hapa wakifanya shughuli zao za kawaida kama kuenda kwa shamba, kujichotea maji, kujihudumia mwenyewe, lakini wakitoka hapa kupitia kwa Rotary Club ya Machakos na Nairobi, watu wataweza kuona vizuri, na ni jambo ambalo mimi linanifurahisha sana, kwa sababu watu wengi ambao nimeona katika foleni wangepatiwa nafasi hiyo waje, na zile hela ambazo wataitishwa wangeweza kulipa, lakini kupitia Rotary, na nataka kuwashukuru, wamelipiwa. Mutula nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa na mashirika angĩ o ta yĩĩ ya Rotary Club kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kaunti ĩno nĩmaendeea na kũtetheka kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Na pia linatuelezea na inaendelea kutuzidisha kwamba lazima tutafute, na tunatafuta wadau na wale tutashirikiana nao, partners, waendelee kutupatia equipment ya kuangalia mambo kama hayo. President wa ikundi ĩĩ ya Rotary Club ũvonge wa Ilovi, Susan Murabana, nũweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene kĩthĩawa nĩ kũvikĩĩa mathayũ ma andũ na kũmanenga wĩkwatyo. Now we have a theme every year, and our theme for this year from Rotary International is "Create Hope in the World." I hope we have created hope in the world today. And our theme for the district is "We are one." Yeah. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya kũtetea na kũsesea mwĩana wa aini Music Copyright Society of Kenya nĩyaathana kwambĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya kĩla kaunti na aini nĩ kana kũsomethya na kũmataa ĩũlũ wa mĩthũkũmĩle mĩseo sektanĩ ĩĩ kwaĩlya inengo syoo kĩũtungi, ũmanthi na mĩkalĩle. Ngwatanĩo ĩĩ kwĩsĩla ovisaa mũnene Ezekiel Mutua na mwene kĩvĩla Lazarus Muli nĩmaweta mwolooto ũũ nĩũtetheesya vanene na kũtũngĩĩa vamwe na wendo na ngwatanĩo katĩkatĩ wa aini ma Ũkamba. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. MCSK ĩweta nĩyĩendee kũmakwa nĩ ũthũ mwingĩ ũla ũendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa aini ma mbathi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩweta vata mũnene wa wini nĩ kwĩyaka kĩwĩa, kĩũkwati, kũete ngwatanĩo kũla kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ ti kunĩĩa ngũ mũaanĩko. Syĩndũ isu imwe sya mĩkyongoano nĩ sya wana na iitethasya, na nitonya kwanangĩa brand. Na ĩkyo wonaa ũkethĩa nũndũ wa tabia sya andũ amwe, kambuni nene kana kaũndĩ ndĩtonya kũnenga project nũndũ wĩsĩkĩe ta mũndũ wa kumangana, ta mũndũ wa ũneena naĩ. Syĩndũ isu nĩsyo tũnindi ũmataa. Na nĩenda ũkũlya aini maitũ, onethwa ũngiftĩtwe ata, manya ndwĩthwa wĩanene na chairman waku. Kĩla mũndũ ũnengetwe kĩnengo, ona Mbivilia yasya, "To whom much is given, much is expected." Waĩle ĩya mboo, waĩle ĩya mboo, ũkenyinyĩvya. Wona Ngai akũkĩlĩtye, ũkeninĩvya. Ndũkaine mbathi sya ananga society, ndũkaine mbathi ya ũsea atongoi, ndũkaine mbathi sya ananga, ndũkaumange mwini ũngĩ. Tafadhali, ana-a-ia na eĩtu-a-ia, ekai kũumangana. Tafadhali, kwatanai. We are brothers and sisters. We are each other's keeper. Charity begins at home. Ekai kũkitana. Na yu syĩkalo syĩ mwanya na aini aa kũya kaũndĩnĩ nĩsyambĩĩie kũvangĩthw'a. MCSK yĩweta yĩthĩwa yĩitũmĩa no kana kũtaa aini ĩũlũ wa mĩkalĩle mĩseo kĩ-ũthũkũmi, o ũndũ ũmwe na nzĩa sya kwĩyaka na kũlũmĩlĩĩlya ũũmwe sektanĩ ĩno. Yu nĩndĩ twambĩĩie. Yu support ĩĩ tũkwatie ya serikali, na twakwata support ya Kenya Copyright Board na ministry ila na agencies ila concerned. Twakwata support ona ya ma governors ma Ũkamba. Twĩ na support ya ngavana Wavinya, nũngũnĩie simũ, ngavana Kilonzo, Mutula Kilonzo angũnĩa simũ, na ngavana Malombe wa Kitui. Yaani, tũendee nesa mũno, tũkũnĩiwe na andũ anene masya ũkai kaũndĩ. Yu ta yu twĩambĩĩa na kaũndĩ ya Masakũ, nĩ ĩkw'o weekend ĩno, na moonany'a interest nene mũno ya ũsupport. Twambĩĩe ona award sya ũnenga aini. Syĩndũ isu imwe syo twĩthwa tũitũmĩa ĩla twĩ na mbũmbano ta isu, na wĩona within a very short time aini maitũ makwatana. Ũtongoi wa ngwatanĩo ya MCSK wĩneena kwĩ ũmũnthĩ nĩwenda aini aingĩ meyandĩkĩthye ungu wa ngwatanĩo ĩĩ no kana matetheew'e kũunĩka kwa wĩananu na yutĩa ya vitii woo kwĩsĩla ilovia ila mbathi syoo syavikĩa na kũthaũka tũmemenĩ, mĩkaawanĩ, ilavunĩ, ũndũ ũmwe na mĩtokanĩ. Tũinanengana mbesa sya matatũ, ũndũ matatũ syosanĩtw'e mbesa. Tũinanengana mbesa sya mbaa, mbaa methĩĩtwe meona maũndũ moo, lakini kwĩna mbesa mbingĩ tũtanamba ũnengana. Kakwota ka kala tũnenganie, kwoou teka tũnenganie mbesa syonthe, mwona twĩtha tũnenganĩte mbesa siana ata? Aini mekwatie kũkwata mbesa, na ala matanamba ũkwata mbesa, nũndũ tũnanenganie mbesa wa kana, ĩa mawĩoo, wa katano, yu andũ makwatie, twĩ na wa thanthatũ, na wa kyumwa nĩ wikendi, kwambĩĩa ũmũnthĩ Monday, tũithiasya wa katano nĩ vau, andũ ĩmetha makwatĩte mbesa. No kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie, vala aini manatuviwe makilipa mbesa nĩ ngwatanĩo ĩĩ, vala yu ĩkũweta ũũ nayo mwambĩĩo mũnini wa maũndũ manene mokĩte, vala ĩkũweta kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ, aini no maendee kũvika maovisinĩ moo kwĩsya ilovia ii. Nĩyaweta silikalĩ ya oyu nĩtw'ĩĩkĩte mũno maũndũ ma kũea inengo. Ĩndĩ Ngai nĩwĩkĩte nesa, nũndũ ala mũatĩĩaa nĩmonete mĩkutano yitũ kũyũvikĩa na president mwene State House, nĩ kana tũĩkĩĩthye kana aini nĩmatetheka. Na tenda kwĩa members ma MCSK, nĩmũkathua, nĩmũkatingatinga, nĩmũkaethwa mbesa, nĩmũkaka nyũmba nzeo, nĩmũkatwaa ngalĩ nzeo, nĩmũkaendaa ũmbanonĩ ũkethĩa ninyu mwĩkalĩte kĩvĩla kya mbee, nũndũ mwĩsĩkĩe, nũndũ mwĩkaa maũndũ, nũndũ ona nĩmũtetheeasya community work na development, tondũ mwĩ na mbesa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ nĩyĩkĩte vitii w'onthe kũtw'ĩka silikalĩ sya mĩtw'ĩũko kĩ-ilovia na kĩ-mĩlatĩ ya maendeeo ĩla ĩkwenda ngwatanĩo ya silikalĩ nene na ila sya kaunti. Gachagua, ũla watongoesye kĩkalo kya vamwe katĩ wa silikalĩ nene na mangavana kya IBEC, nĩwakũlya mangavana maĩkĩĩthye nĩmatw'ĩka mĩvango ya maendeeo ĩla yĩkĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee nĩ silikalĩ. Mengich, Chairperson, SRC. I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Prompt payments for goods and services releases funds to our business people and spurs economic growth, especially the hustler nation, for a better and vibrant economy. Let money circulate. I wish to appreciate your continued support in jointly implementing the affordable housing program and the universal health care programs. I urge you to prioritize prevention health care to enhance quality. Once more, let us support the subsidized fertilizer program to enhance food production as one of the ways of reducing the cost of living. The President and I remain very committed to the success of devolution. OCS wa kĩsese kya volisi kya Matuu, Peter Mugambi, nĩwamenda ene nthĩ ma Matuu, na mũno mũno atandĩthya ma nduka sya M-Pesa, kwĩtha metho kumana na alũsani ala methĩĩtwe mavithũkĩĩte soko ũũ na kũmavena ene nthĩ metw'ĩte maovisa kuma mũvĩanĩ wa NEMA. Mugambi nĩwakũlya ene nthĩ ũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi na ũkũna livoti sya andũ ala mekũmeliwa. Matuu Police Station, of late, crime imepungua sana. Tumekuwa na wizi wa mifuko, that was last year, but kwa saa hii imepungua na 90%. The cases reported ni moja kwa muda mrefu, so imepungua kwa 90%. Bangi ilikuwa mingi pia, imepungua na 97% within Matuu. Vijana wale walikuwa wanarandaranda ovyo ovyo wameenda mashambani, sasa they are busy. Wengine wako kwa quarry. Kwa saa hii hatuna vijana wanarandaranda ovyo ovyo. Tukienda area ya Matuu, kuna hii wizi ulikuwa, kuna watu wanatembea wakisema ni watu wa NEMA na ni conmen. Wale watu wote wa government agencies ambao wanakujanga area, wanapitianga police station, ndio wapewe security na wale askari wetu tuko nao within the station. Kumekuwa na wizi wa M-Pesa karibu mara mbili, na gari inaingia ikiporapora watu, but saa hii askari wako kwa ground na watakamatwa hivi karibuni. So kwa watu wote wale wako within Matuu, kutoka Katangi mpaka Bembani, wajue ya kwamba kuna watu wanatembea wakisema ni watu wa NEMA na hawana askari. Ningeomba wakipatikana pande ile pia tushirikiane na wananchi, wakamatwe, tuitiwe, na wananchi wakiwakamata wasichukulie sheria mikononi, wacha tuitiwe, tutachukua mahali wako. Officers are everywhere, tuko na police post mingi, so na hizo centers zote wakitembea, wakipatikana, ningeomba tusaidiane na machief, hata government agencies, ndio tukamate hiyo hao conmen. Pia Matuu kulikuwa na wizi wa vyuma, nyumba zinavunjwa, that was last year. But tulihakikisha tumefunga hizo scrap metal shops zote, ikabaki ile ambayo ni licensed na ni moja peke yake. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Teresia Mwende nĩwonenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.